Hi guys, tapok ang norokna ani YouTube channel o jotono lamsugo ang tapok norokna phunugui tongo tripuri rignai katal kaham kaham sopaijak iko naithok naithok colour norok ani video paya sajara ang bai kwrwngui tongdi first time norok ani video nai tongkha subscribe khedi like khedi share khedi comment khaibo saimanai rignai jotoni hamjak tongkha subscribe khaibo nai nai norok ano saimanai bo hai nangtong ang norokno contact number bo rinai hingke phaidi tabo chung nailaya nung rignai ang sawo nung baksa borok sungo tatini rignai de nini sungnai bo tongo baksa ang norokno sai tongo ang tatini rignai rok phaljakya ba yago tangmani tripuri rignai norok naikha hingke saimanai iko rignai tak hingke pura no tago aboni bagai ang jotono sana muchugo ani friends rokno rignai tak uansukti tatini rignai hinui pura no rignai kaham ke takjak yapai bo milik milik ang norokno phunugui tongo rignai mohgai mohai colour hingke mohgai bini achol jotono rajak naithokai no yapai bo milik milik hingke tei kaisa ang phunugui tongo mobo belai naithoka mo achol mo hingke rignai buso naithok colour naidi next phunugui tongo achol phunuknai hangko nongke achol bini rignai bo ang norokno phunugui tongo noro ani video paya sajara ang bai tongdi tabo tei kaisa ang phunugui tongo mo teibo naithogo naithok saka teibo naithogo naithok saka teibo naithogo rignai miliye khe takmani yapai bo miliye ekdom belai naithokjaka o rignai norok naithokjakano jori rok thas khe rijak tei aboni achol khe ang phunugui tongo busuk naithokna na o colour bai joto chini borok rok takborok je kanui tongnai rok rignai mohai rignai rok bai kankhe busuk naithok tok khe nukjakna tei phunuk tongo tei kaisa haifano ang friends rokno sana muchugo ani ro rignai jotoni tongkha hingka khai 3 din 4 din si tongo april khe paithango jodi no first time joni video nai tongkha hingkhe far ang bai contact khaina chesta khlaidi hamjagui tongkha hingkhe bai ko achol mo hingke achol bini rignai bini rignai naidiko ang asuk phiyogoi phunukliya tei kaisa tongo nobo naithoka mono simi ang norokno kaisa phiyogoi phunuk sibo nung jotono jori rijak
pura body set pura pali rogo ba jori rijak naidi ko naithok nugui tongo jik jik khai naro hamjakai sadiyana comment khlainai iko riginai bo kuat no ekolok kuat kuchuk kotok kuchuk kuphung rok bo kanui mangano baksa hingkai kasuya rok tongo haifano riginai rok hingka no kasawano ang haino ma tongjago belai warsuka bini achol hingke iko tei achol bini kaisa khulok tongse nang no nai de ko jotom jori rijak mang haske ko amukai achol ko hingke friends jong ang norokno sanamuso ano okolog tono riginai nugui tongkhana abo next video o ang norokno phunuknai haifano norok jodi ni sa hamjagui tongkha far ang bai contact khlaidi riginai to 2 din 3 din se tongo nara apre ke jotono paithango hingke okolog ni je riginai tongmakha ang norokno next video phunukano first time ani video no nayo hingke subscribe khaidi like khaidi share khaidi comment khaibo sai manai bo riginai hamjak noro hingke tai tamni sanai baksa borok to sawo wngko tatini riginai damo hisungo ang borokno kaham ke bono confuse na ang clear khaina musugo tamni hingka tatini riginai ya tripuri riginai borok kwrui kwrui tagui maya bono tatini machine da kwrui tamni hingka ko tripuri riginai ba tatini be khaimani ya yak bai takmani milip milip khai romui nai khebo saimanai yak bai da khai na tatin da hine baksa kai onek borok sungwano abon bagai ang borokno kaham ke clear khairina musugo abo tatini wngui manya yakni nonoro romui naikhe tangui naikhe tatini riginai bahai yakni yago tangmani bahai saimanai takborok riginai chen tripuri riginai ni hingke friends o ang norokno next video malai sinai ko taibo tongo ani okolog riginai kwbangma ang phunugui paigrak hingke next video ang norokno phunuk sinai amsukno tata bye bye.